su masang wa zawn galen taw, lamu shagan ni dai yawng e na dai ya, Yesu Madu yi hku ntsa e yup yaw, dum su nga ni ngai ma Yesu yu su wa, rai tim shi gaw asim sha rai naw taw ma, wunrawng sumsi na nja tsawra Madu, ning htoi htoi hkra nang hte hte nai nga mayu, prat tup ai hte rau nga na kyu hpyi nngai. Htani htana ngwi pyaw du nang rai ndai, mani hpe sharawng chyeju jaw nga ai wa, nang hte ning rai nga lu na nawk karum ya. A lu chyoi pra ai laban jahpawt rai u ga, grau nna Hkrismas aten ahkying re majaw, nu wa hpung masha ni yawng a ntsa ngwipyaw kabu gara ai, simsa ai chyeju hkam la lu u ga, shakram dat ai hku re. Dai ni gaw anhte 2020 ning, December shata 20 ya nhtoi de du saga ai. Dai ning tup anhte rau sha n lu hpawng ai, rai timung, dai ning na Hkrismas de anhte du rai nna, Hkrismas mungga ni hpe ndai hku, online hku nna len shalai sakse hkam lu ai majaw mung, chyeju dum ai re. Anhte hte hpa jawm myit yu na, npawt nhpang mungga hpe shawng hpyi mayu ai hku re. Luka a kabu gara shiga laika, daw kaba 2, kaji 1 kaw na 7 hta rawng ai mungga hpe hti na nngai. Dai nhtoi hte hta mungkan ting hpe jahpan la na, Kehta hkawhkam Augustu kaw na mungga pru ai. Dai jahpan la ai gaw, Suri mung hta Kureni munggyi tai nga yang, shawng la ai jahpan rai nga ai. Shaloi masha mahkra gaw amying shalawm na matu, langai hte langai tinang mare de sa wa ma ai. Yawsep mung Dawi a kashu kasha hte aru arat rai nga ai majaw, Galile mung na Nazaret mare kaw nna, Yuda mung na Betlehem ngu ai Dawi a mare de, shi mahtan da ai num Mari hte rau amying shalawm na matu lung wa ai. Mari chyawm gaw na-um nasin rai nga ai. Dai yang e naw nga yang, shangai nhtoi gu nna, shi gaw shadang sha alat shangai wu ai. Nbat hte kayawp nhtawm, wushat wakang hta kaleng tawn da wu ai. Kaning rai nme law, manam jarawp hta shanhte a matu nga shara n nga malu ai. Ndai chyum ga hta mahta nna, dai ni hpa majaw Yesu wushat wakang hta taw ra ai kun ngu ai hpe jawm myit yu na matu re. Hpa majaw ngu ai ga san hpe ndai hkying dan hta anhte grai san mayu na ga ai. N chye na ai, byin ai lam mahkra hpe mung anhte n chye na majaw, hpa majaw kun, hpa majaw kun ngu ai ga san ni san na, ya ndai hkying dan hta ndai byin taw nga ndai ana zinli a majaw, hpa majaw ndai ana zinli byin ai, hpa majaw nawku jawng kaw rau sham ai nawku mat ai, hpa majaw jawng n lung ai, ma ni mung dai san nga, hpa majaw jawng n lung, hpa majaw n mai hkawm mat ai, hpa majaw, hpa majaw ngu ai ga san ni wa, law law anhte a myit hta e san taw nga ten hkying ladaw re. Dai san ai lam gaw, ya mi tsun sai hte maren, ushat wa kang gaw, hpa majaw Yesu shangai ra ai, ngu ndai mung anhte dai ni ga san san hpa rai nga. Ushat wa kang a lam hpe anhte yu shaloi e, ndai gaw matsat shabat re ai, manam shakram re ai, ngu na anhte mu mada lu ai. Mari yan Yawsep, dai dumsu wulawng hta ma Yesu hpe shangai na matu, ndai ushat wa kang hpe atsawm rai na, shan hkawng dang di dang dep ai hku na, tsawm ai lam, kashin ai lam, jasan jaseng ai lam galaw na re hpe anhte myit dum lu ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu du mungkan ga ntsa de sat du ai shaloi e, hkawhkam yup ku kaw n shangai ai sha, yu maya re ai masha kadai pyi n shangai ai, ushat wa kang hta shangai ra ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai hpa majaw shangai, Chyum laika hta tsun ai gaw, ndai gaw Karai Kasang a masing re da. Karai Kasang a masing re. Yesu Hkristu grai n shangai shi ai shaning 700 ning jau kaw nna, myihtoi Mihka gaw ndai hpe tsun da. Myihtoi Mihka laika daw kaba 5 daw kaji 2 hta, Yuda mung na nang Betlehem, Yuda agyi ni hta kaji htum nga dai n rai, nye a amyu Israela hpe woi rem na du gaw, nang kaw nna pru na ra ai. Ndai hku na moi kau da myihtoi htoi da majaw re ai. Matut na lam masum ngu na gaw, ndai gaw kumla re da, kumla. Ma hpe e nbat hte kayawp nna, ushat wa kang hta kaleng taw hpe nanhte mu na, ndai gaw kumla, ndai ushat wa kang gaw kumla madun ai re. Mungkan na kadai hkawhkam wa, ya dai gaw anhte dai ni mungkan madat mara hkam la nga nang ai, kadai mung e, ushat wa kang dumsu ulawng hta shangai wa gaw n rawng na re ngu na, anhte myit dum lu nga ga ai. Timung dai ni, anhte a hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu gaw, ndai hkawhkam hta, tingnyang hta e, ndai ushat wa kang hta e, shangai chyinghka ai lam galaw wa sai hpe, anhte myit dum shara rai nga ai. Ndai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung lu na matu mung re, ngu na, anhte mu mada ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2, kaji 13 hte 14 kaw, ga ntsa e, shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw nga nga na, dai ni ndai gaw anhte a matu sharawng awng ai lam, hpung shingkang rawng ai lam rai nga ai, ngu na anhte mu mada lu ai law. Rai sa, ya anhte Chyum laika, ya hti mat wa sai npawt nhpang Chyum laika hpe anhte bai yu yu ga. Ndai Chyum laika kaw e, anhte yu yu shaloi e, ndai Chyum laika hte ndai Chyum laika ka sara wa gaw, mungkan a labau hpe mahkri shawn shachyaw da hpe anhte mu mada lu ai. Ndai kaw e, daw kaji 1 hta e, Kehta hkawhkam Augustu a ten ngu na tsun ai. Ndai Augustu gaw, Roma hkaw seng tai ai BC 31 ning kaw nna AD 14 ning du hkra, shi Roma Empire, Roma hkaw seng hku na shi up hkang ai hpe mu mada lu ai. Ya ndai gaw shanhte yuptung jahpan hta lam hpe tsun ai. Roma ni a matu yup tung jahpan hta ai gaw, lam lahkawng re, lam hpe anhte chye lu hku re. Langai mi gaw, hpyen la, la lu ai masha gade ram nga ai ngu hpe chye lu na matu, lahkawng gaw, ahkun hkan se bai bang sai marai gade nga ai, ngu ai hpe chye lu na matu, re lam hpe anhte chye lu ai. Ya ndai gaw, Yuda mung rai nga, Yuda mung rai majaw, Yuda masha ni gaw hpyen la galaw na kaw na gaw lawt lu ai da, hpyen la galaw na shanhte n galaw ra ai lam hpe, Roma ni dai hpe n galaw na matu masat da ai. Timung e, langai gaw, shi a ahkun hkan se hta na na matu re hpe anhte mu mada lu ai. Ndai yup tung jahpan ngu hpe yu shaloi, 14 ning hta kalang mi, 14 ning hta kalang mi hta re hpe anhte mu chye lu hku re. Dai majaw ya nan gaw bai yu, daw kaji 2 hta, Kureni munggyi tai nga yang, ngu na tsun ai. Kureni gaw hkawhkam shi munggyi tai ai lahkawng lang num daw na byin ai lam hpe e, Chyum laika labau ni hta anhte mu mada lu ai. Shawng na daw hpe gaw, BC 6 kaw na 4 lapran hta byin ai. Lahkawng daw lahkawng na hta gaw, AD 6 kaw na 9 lapran. Dai majaw ya ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa aten gaw, shawng na shi munggyi tai aten rai na re nga na, ndai Chyum laika sawk sagawn ai hpaji ninghkring ni ndai hpe yawng hkap la da hku re. Na ya shanhte sa shaloi shanhte gaw tinang a mare de sa ra ai lam hpe tsun ai. Dai jaw shanhte Nazaret kaw nga ai Yawsep yan Mari mung dai de sa ra ai. Nazaret kaw na Betlehem de gaw 3 ya hkawm ai hkrun lam re da, 3 ya hkawm ra. Dai ten na deng hku nga yang, deng 80 ram tsan ai i, deng 80. Rai jang gaw, deng 80 nga jang gaw, masha hkawm ai hku nga yang e, 3 ya gaw taw sha hkawm ra hku re ai. Dawi mung ndai mare kaw shangai wa lam hpe e, anhte chye lu hku re. Ndai Samuela laika 1, daw kaba 17 kaji 12 ni hta yu shaloi e, Dawi hkawhkam gaw ndai Betlehem kaw shangai wa lam hpe anhte chye lu ai. Dai majaw Dawi a mare ngu na tsun ai re. Ndai Betlehem gaw da, Yerusalem mare a sinpraw dingda daw de deng 5 tsan ai kaw nga ai mare kaji re nga na ma, ndai hku na ma mu mada lu hku re. Ndai hpe e Betlehem Efrata ngu na tsun ai. Efrat ngu ai gaw, grai nsi nai si grai ngai ai, fruitful nga i, nsi nai si grai ngai tsawm ai hpe tsun ai lam hpe e anhte chye lu ai. Ya matut na daw kaji 7 de anhte dum mat wa shaloi gaw, daw kaji 7 hta gaw, ma Yesu hpe nbat hte kayawp nhtawm, ushat wa kang hta kaleng tawn da wu ai, nga na rawng ai. Hpa majaw, manam jawp hta shanhte a matu nga shara n nga mat ai. Dai majaw, ushat wa kang hta kaleng tawn da lam hpe anhte mu mada lu hku re. Rai yang e, dai ni, dai hpawt anhte rau sha jawm myit yu na matu, hpa majaw Madu Yesu Hkristu ushat wa kang hta taw ra ai kun? Ndai hta e, shi a yaw shada lam nga na re, ahkyak lam ni nga na re hpe anhte myit yu ga. Nang kaw e, sawk hti sagawn da ai lam kaw na, lam masum hpe e, kaga law law na kaw na lam masum hpe mu mada lam hpe ma grang chyam mayu ai. Dai hpawt, ndai lam masum hpe jawm myit yu ga. Langai gaw, singga lahpra di kau hkrum ai majaw re da. Yesu Hkristu hpe mashinggyim masha ni, dai ten na masha ni singga lahpra di kau ai, kabai kau hkrum ai, n sawn hkrup kau ai, n dum shami rai nga kau ai majaw re ai lam hpe anhte chye lu ai. Anhte a matu gade yawn hpa, anhte yubak lu ai shinggyim masha ni hpe sa hkye la na matu du sa ai Yesu Hkristu gaw, dai ushat wa kang hta sa taw ra ai. Dai ni na ten hta mung anhte shi hpe shara jaw na zawn re kumla nau n mu ai i? Anhte pyaw gaw pyaw, Hkrismas nga na pyaw ai sha rai taw nga, dai Madu hpe shara jaw na anhte n dum shami rai nga taw nga kun? Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nang ngai, dai Madu hpe anhte myit masin hta shara jaw lu na kun, anhte jawm myit yu ga. Dai ni ndai Madu Yesu Hkristu shara nkau mi, mungkan a shara nkau mi hta mying pyi n kam na, Yesu ngu tsun jang e, n ju n dawng re lam ni law law naw hkrum sha ai aten ladaw mung naw rai nga hpe mung, anhte myit dum mai nga ai. Lam kaba lahkawng hku na, maren mara shabung kau ai majaw re, maren mara shabung kau ai. Hpa baw hpe maren mara shabung ai? Ndai gaw Yesu shi nan lata la mu re da. Taw, Yesu grai n shangai wa ai, shaning 700 ning jau kaw na myihtoi ni gaw, ndai Yesu shangai wa na lam hpe tsun ai. Dai majaw, ndai gaw, anhte Yesu shangai wa gaw, anhte hte shabung kau ai. Nang hte ngai hte gaw maren sha re, Yesu hte ngai hte gaw maren sha re, ngu ai, ndai shabung kau ai, maren mara shabung kau ai lam re. Ndai maren mara shabung ai lam hta anhte dai ni kata lam bai sawk na bai myit yu shaloi gaw, lam langai hku na, anhte shinggyim mungkan masha ni a matsan mayan ai hta shi shabung kau ai. Dai ni mungkan gaw malaw maga matsan ai re ai. Mungkan a shinggyim masha ni a masha jahpan a htam masum kaw na htam lahkawng gaw matsan masha ni re. Ndai matsan masha ni mungkan hpe bau nga ai, jaw sha nga ai, nga na laika ni grai ka, grai sawk ai lam ni nga ma ai. Rai yang e, dai ni, lai wa sai October shata praw sanit ya shani shapraw ai mungkan Wunpawng Hpung kaw na shiga langai mi hta gaw, mungkan hta dai ni na ahkying ten hta matsan masha ngu na masat ai wan 689 nga ai da i. Ndai ni gaw gade hta lu a ta nga yang e, shani na shabrai American dollar lap 190 a npu de bungli galaw ra ai ni, dai hte hta shang ai lani mi hta, dai hte hta shang ai da. Tsa la ai shadang 24 gaw, dollar lap 320 shang ai da. Ndai 24 gaw anhte Myen mungdan kaw na ni ma lawm na re shadu ai i. Ya na hkung ai lap 3 ma jang gaw, anhte 4000 jan, 4500 jan ang ai kaw, 20 nga jang gaw, kanu 5000 hkawt. Ya dai ni, asuya ni mung mungkan ndai bungli galaw ni a lani mi na shabrai hpe 4600 nga na jat tawn da ai lam, anhte lai wa sai ten hta jawm garu na galaw da lam hpe anhte yawng myit dum na re. Ndai hku nga jang, dai ni anhte Myen mungdan mung, ndai madang kaw rai nga ga rai nga, matsan ai mungdan kaw rai nga ai. Tsa lam shadang 43 gaw, lap 5 jan lu ai, lap 5 chyen, dollar lap 5 chyen lu ai kaw lawm ai. Ya ndai COVID-19, ndai pandemic kaba, ndai coronavirus disease pandemic a majaw, mungkan ndai gaw, ya du wa na shaning hta rai jang e, wan 729 gaw matsan ai de bai du wa na re, bai jat wa na i, mi 600 jan kaw na ya gaw 700 jan e du ma wa na, ndai lam hpe tsun nga ai. Dai majaw ya ndai ni hpe, ndai zawn re matsan mayan ni a matu, Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim hkum hkrang sa dagraw let, anhte shinggyim mungkan masha ni a ra hpe sa jahkum tsup ya na matu, du ai re lam hpe e, anhte mu mada lu ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika lahkawng, daw kaba 8 kaji 9 hta, ndai hku tsun da, kaning rai nme law, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw sut su nga ai rai timung, nanhte a matu mara matsan mayan hkrum nna, shi a matsan mayan ai hta anhte sut su na rai nga ai chyeju hpe, nanhte chye nga myit dai. Shi matsan mayan sa hkam ai hte rau, anhte hte rau sha maren mara di nna, anhte hpe shalawt la, matsan mayan hkrum nna, anhte sut su wa lu na matu, myit masin sut su wa na matu, galaw lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw, anhte a yak hkak ai matsan mayan re hpe shi chye ai. Dai majaw, shi gaw anhte a ra hpe jahkum tsup ya na matu, jahpring tsup ya na matu, shi gaw anhte hpe ga sadi jaw da ai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4 kaji 19 hta, nye a Karai Kasang chyawm gaw, shi sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e hpung shingkang hte nanhte a ra mara hpe jahkum tsup na marin dai. Anhte a ra mara hpe shi jahkum tsup ya na re nga na, anhte hpe tsun da nga law. Lam machyi lahkawng hku na, shinggyim mungkan masha ni a mayak manghkang. Dai ni anhte shinggyim mungkan masha ni a shakut shaja ai, shani shagu lu na, sha na, bu na, hpun na, ndai a matu anhte gaw runggan ai, struggle, ndai hpe galaw ra hku re. Jahpawt yu prat kaw na, shana yup ra sha nga ten du hkra, anhte galaw sha ra, ndai hpe shi chye, shinggyim masha ni a galaw lu galaw sha ra lam hpe shi chye majaw, dai ni shi anhte hte rau sa maren mara sa shabung ai lam re ngu na, anhte mu mada lu ai. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4, kaji 15 kaw na 16 hta, kaning rai nme law, anhte a gawng kya ai lam hpe matsan n chye dum ai hkinjawng agyi wa anhte lu ga ai n rai. Lam shagu hta anhte zawn gunglau hkrum yu timung, yubak mara n kap ai hkinjawng agyi wa she lu ga ai. Dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte, kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte nden ja ai myit hte sa shang wa ga. Dai ni anhte gaw dai Madu hpang de sa shang na ndai ahkyak ai, anhte hpe yu nga ai Karai Kasang, ndai anhte hte maren mara sa shabung ai Karai Kasang gaw, anhte a yak hkak jam jau ai, anhte a shakut shaja ai lam hpe shi chye ai. Dai majaw, shi anhte hte ra ai lam hpe jahkum tsup ya na, ndai hku na ga sadi jaw da nga law. Kaji masum hku na gaw, dai ni shinggyim mungkan masha ni a madung tawn ai lam hpe shi tsun shadum nga. Mungkan masha ni gaw hpa baw hpe madung dat da nga, lu su na, nga mu nga mai na, pyaw na, ahkaw ahkang lu na, chye na, chye chyang kung kyang na, ndai hpe madung dat ai re. Atim dai ni, ndai hku lu su ai gaw kaja, atim mung e, n jaw n ngang ai hku, n tara ai hku, n shawp ai hku na lu su ni hpe gaw, Madu Yesu Hkristu gaw n ju nga ai. N teng n man ai hku na lu su na hpe shi n tsun ai. N shawp ai hku masha wa hpe maw lu maw sha, map lu map sha rai na, lu su ai hpe gaw, Madu Yesu Hkristu gaw n ra sharawng nga ai. Dai hpe anhte myit dum rai nga. Dai ni mungkan masha ni yawng gaw, lu su na hpe lawhpa marin marit ai myit hte dai hpe shachyut taw nga, dai hpang de hkan taw nga, tsun shaga yang shingjawng ai baw hkrai i? Anhte kanu kawa nkau mi kasha ni laika hpaji ram ai hpe pyi shingjawng ai i? Nye kasha gaw gumhtu gade pru ai nga baw ni, shingjawng nga. Timung e, dai ni, Madu Yesu Hkristu anhte hpe sa shadum ai gaw, anhte madung tawn ra lam gaw, ndai n re ai da. Anhte a htani htana ngu ai, anhte mungkan ga ntsa kaw na tawt lai mat wa sai hpang na, asak hkrung lam hpe mung tsun ai. Dai hte rau mungkan ga ntsa anhte asak naw hkrung nga ten, manu rawng rawng hte manu dan ai hku na asak chye hkrung na hpe, Madu Yesu Hkristu anhte hpe shadum nga law. Luka a kabu gara shiga laika, daw kaba 16, daw kaji 15 hta, kaning nga tsun da ta nga yang, dai rai nna Yesu gaw, nanhte gaw masha ni a man e tinang hkum hpe dingman chye shadan ai ni rai nga myit dai. Rai timung, Karai Kasang gaw nanhte a kraw lawang hpe chye ya nga ai. Kaning rai nme law, masha a shagrau ai gaw Karai Kasang a man e matsat shabat rai nga ai. Dai ni ndai mungga ni gaw anhte hpe shadum nga ai, anhte myit yu mai nga law. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte hpe matut na Karai Kasang gaw, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 33 hta, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, nga na ga sadi jaw da hpe mung myit dum rai nna, anhte dai Madu hte a shagawm kau ai lam, Madu a anhte hte maren mara shabung ai lam hpe matut na myit yu ga, myit yu mai nga law. Lam kaba masum hku na Madu Yesu Hkristu hpa majaw ushat wa gang hta taw ra a kun? Lam kaba masum gaw matut mahkai loi ai majaw re da. Matut mahkai loi ai majaw. Ya, dai ni anhte myit yu ga, Madu Yesu Hkristu wa hkawhkam re majaw, hkawhkam wang hta, Herod a hkawhkam wang hta lama shangai wa rai yang, ndai matsan mayan re sagu rem ni gaw, dai kaw sa lu nawku na, ma hpe sa yu lu na, gara hku mung n mai byin ai. Ya anhte hkawhkam wang ngu, anhte myit ai hte maren, shim lam, shi a sin langa ni, htap hte dap chyinghka, tsang hte tsang, ndai hku na dai hte shang wa ra ai. Dai hku gaw anhte gara hku mung n mai byin ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu gaw shi, anhte shinggyim mungkan masha ni, shi hte htinglu htinglai lam hta aloi sha byin na matu, dai ushat wa gang hta shangai wa lam rai sai. Anhte Madu Yesu Hkristu gaw ndai zawn nna, anhte a matu ushat wa gang hta shangai wa ai a jaw e, matsan lu su, sahte kunmi, arawng aya hkawhkam, grai chye chyang kung kyang ai hpaji mu nu ni, hpaji rawng ni du hkra, yawng sha, yawng hkra hte rau sha sam ai nawku hkrum daw jau ai lam, sam ai nawku daw jau ai lam rai nga hpe anhte myit dum shara re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte bai myit yu na matu, hpa majaw Madu Yesu Hkristu ushat wa gang hta taw ra ta? Shi gaw singga la hpra hkrum hkra ai majaw re ai. Dai ni kalang mi bai anhte Madu Yesu Hkristu singga la hpra n hkrum u ga, anhte a myit masin kraw lawang kata hta shara jaw hkap tau hkalum la ga law. Hpa majaw Madu Yesu Hkristu ushat wa gang hta taw ra a ta? Maren mara rai shabung kau majaw, nang ngai hte maren mara bung na matu re ai. Hpa majaw, anhte hte, nang hte ngai hte rau hkawm mayu ai, rau sa, rau sha, rau bungli galaw mayu majaw re. Matsan mayan ni hte rau, anhte a lam hpe shi chye ai, anhte yang hkak manghkang law law nga hpe shi chye ai. Anhte shinggyim mungkan masha ni madung tawn ai gaw, arawng aya, mungkan a sutgan arawng aya re hpe shi chye ai. Dai majaw, ndai kaw na shi hpang de gin wa na matu, anhte hte rau, shi hte rau hkawm na matu, anhte hpe tsun nga law. Dai majaw, anhte a yak ai hkak lam mahkra hpe mung, dai Madu hta anhte kabai mara da ai na, dai Madu hte rau hkawm ga. Lam masum mung, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu gaw anhte matut mahkai loi na matu, ushat wa gang hta shangai wa sai. Dai ni matut mahkai loi ai majaw, Madu Yesu Hkristu anhte hte rau sa nga, anhte hpe rau sha, shi hte rau hkawm na, shi hte rau matut n di hkawm sa na, anhte lai wa sai ten hta gaw grai yak ai. Jinghpaw Wunkawn laika ga Yangon de du na matu, bat hkawng sum na. Atim ya dai ni gaw phone hte masha myi man mu rai na anhte shaga lu sai. Ya ndai Madu hte rau, ndai zawn re prat hta, dai ni anhte Madu Yesu mung, anhte hte rau hkawm mayu majaw, shi ushat wa gang hta sa shangai sai re. Dai majaw, ndai Madu hte rau, anhte ndai Christmas hta Madu hpe rau hkawm na matu, anhte myit shajin ai nna, du wa na shaning ningnan 2021 de mung, kabu gara ndai Madu hte rau sha, matut mahkai n di hkawm sa ga, ngu na ga saw lajin dat ai hku re. Chyum laika hti nna, dai ni na mungga hpe hpungdim mayu hku re. Shingran laika daw kaba 22 daw kaji 17. Dai wenyi hte num ningnan gaw, "Sa rit," nga ma ai. Na la ai wa mung, "Sa rit," ngu u ga. Hpang gara ai wa gaw, "Sa ru ga." Lu mayu ai wa kadai mung, manu jahpu n hkrat ai sha, asak ntsin lu la u ga. Daw kaba 3 daw kaji 20, yu u, ngai gaw chyinghka akawk let tsap nga nngai. Nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, ngai shang nna, shi hte rau lu rau sha na nngai. Shi mung ngai hte rau lu rau sha lu na rai nga ai. Madu Yesu Hkristu kaw na simsa ngwipyaw kabu gara ai Hkrismas a namchyim namta gaw, nu wa hpung masha ni yawng a ntsa tutnawng dinggrin nga nga u ga law. Anhte myit mang shabawn let, akyu jawm hpyi ga. Chyeju Madu, asak daju hpan Madu, Yehowa Karai Kasang Wa e, Madu Karai Kasang Yehowa a chyeju san san hte, lani hte lani, bat mi hte bat mi, shata hte shata, anhte tawt lai lu nga ga ai. Karai Kasang a chyeju hte, dai ni na, Karai Kasang Yehowa a padang nhtoi chyeju ningnan, 2020 ning, December shata 20 ya ngu ai chyoi pra ai laban nhtoi hpe, Karai Kasang hpe nawku daw jau na ahkaw ahkang kaba lu la ai sha n-ga, Karai Kasang Yehowa kaw sit shang let, anhte Madu a sagu hpung masha ni yawng myit mang shapawn let, akyu jawm hpyi na ahkaw ahkang kaba lu la ga ai majaw mung, nachying wa kabu chyeju shakawn nga ga ai re. Ya kabu gara ai hte e, Karai Kasang Wa e, December shata Christmas aten, ngwipyaw kabu gara awng dang ai chyeju atsam hpe, dai ni anhte hpe sakse hkam na matu ahkaw ahkang kaba jaw da ai aten ladaw rai nga lit dai hpe, dum let, Madu a chyeju hpe nachying kabu chyeju shakawn ga re. Ya aten hta e, Karai Kasang Wa e, mungkan ting hta e COVID-19 coronavirus infection a majaw, si hkrung si htan, myit ru yawn hkyen hkrum, jam jau jam hkau, laja lana byin taw nga ai aten re. Second wave nga nna, lahkawng lang ninggam bai sharawt nna byin taw nga ai kaw e, anhte Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, ya Jahta Nawku Hpung kaw mung, anhte hpung masha ni gaw tsawmra mi hkra machyi ai lam law law anhte byin pru hkrum hkra nga ai hku re. Karai Kasang a chyeju hte COVID-19 hte byin nna, du wa, malang naw htoi, Madu Karai Kasang Wa gaw wundoi mat wa sai re. Anhte hpung masha ni gaw wundoi mat wa ni mung nga ai, nkau mi positive byin nna ya negative bai mai nna nta de bai du wa ni mung nga ga ai. Ya ten hta manu mana rai nna, Karai Kasang a chyeju marang e, anhte hpung masha ni hta ya mung matut na naw positive byin jawng nna, ya nawku jawng pat da ai rai timung, ya ten hta tsi rung tsi gawk hkan e, tsi rung hkan e, dai quarantine center hkan e, sa rawng ra taw nga ai ni mung law law rai nga ga ai. Dai majaw, chyeju Madu Karai Kasang Wa, anhte ya Jahta Nawku Hpung hta quarantine shang taw nga ai ni yawng a ntsa mung, positive byin nna, center kaw nga taw nga nna, Karai Kasang kaw na shamai sai chyeju ginlen hkam la lu na matu, akyu jawm hpyi nga ga ai aten ladaw mung re ai hte maren, Wa e, matsan dum la rit, shamai sai ya rit law. Nkau mi negative byin nna bai nta de bai du wa lu zawn, nkau mi dai center kaw sha naw rawng taw nga ni mung nga ga ai. Nkau mi mani mana hkan e bai matut byin nna, dai center de bai nga taw nga lam ni, positive byin ai majaw, CC gawn jang hkam la taw nga ai aten mung rai nga ga ai. Ya CC gawn jang ya taw nga si du, si shawun, sra srama ni hte volunteer shanglawm ap nawng daw jau nga ni yawng hpe mung bau sin ya rit. Machyi makaw du pru hkrum hkra nga majaw, myit ru yawn hkyen hkrum nga ni hpe mung Wa e, shalan shabran ya rit. Karai Kasang Wa kaw na asan apra mai tsai lu ai hte ngwipyaw hkam ja awng dang ai chyeju jaw ya rit. December Christmas shata re ai hte maren, ngwipyaw ai Christmas, ngwipyaw ai gaw, ga ntsa e anga nga u ga nga ai hte maren, Karai Kasang Yehowa kaw na ngwipyaw kabu gara awng dang ai chyeju hpe matut na anhte sakse hkam sa wa lu na matu she shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu nna hpyi nem tawngban nga ga ai. Madu wa e, anhte a ra rawng ai lam, gawng kya lam ni hpe mung hpyi nem tawm ban ga ai. Nye a mying ningsang gang ai nye amyu gaw myit nem kyu hpyi nna, nye a myi man tau let tinang a n hkru ai lam hpe kau da ma yang, ngai gaw sumsing lamu de na madat mara ya let, shanhte a yubak raw dat kau ai de, shanhte a mungdan hpe nga mu shangun na we ai, nga ai hte maren, chyeju Madu Karai Kasang wa, anhte a n hkru n shawp n kaja ai, myit shut tsun shut galaw shut ai lam mahkra hpe hpyi nem tawm ban ga ai, n hkru ai lam ni mahkra hpe kau da nhtawm, Madu wa gaw hpyi nem tawm ban nga ga yang, matsan dum la rit, matsan dum la rit, matsan dum la rit ngu nna, Karai Kasang kaw na matsan dum ai hte shamai sai chyeju lu la ai hte, shanhte a mungdan hpe nga mu shangun na we ai nga hte maren, dai ni anhte Munghpawn Myanmar mungdan nga mu nga mai chyeju lu la u ga, mungkan ting na mungdan shagu hta mung, Karai Kasang kaw na nga mu nga mai lu ai, ngwipyaw ai hkam ja chyeju lu la u ga, December aten ladaw Christmas namchyim hpe kabu gara ai hku nna hkam la let, Christmas hpe kabu gara Karai Kasang a chyeju namchyim hpe lu la nhtawm, ngwipyaw kabu gara hte Christmas hpe hkam sha lu ai, hkam la lu ai zawn, matut na Christmas a namchyim hpe ginlen daw jau ai hte, 2021 ning ngu ai shaning nnan de mung matut na Madu Yesu Hkristu hta chyeju ningnan hpe matut hkam la let, mauhpa Karai Kasang Yehowa awng padang hpe sakse hkam sa wa lu a matu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, matsan dum la rit law. Kaning re ai mayak manghkang, kaning re ai jam jau jam hkau mi du pru hkrum hkra rai timung, Madu Yesu hta rawng ai myit rawng lu na chyeju matut na jaw ya rit. Yesu galaw ai bungli hpe galaw sa wa lu na atsam rai n-gun matut na naw jaw ya rit. Dai hta n-ga grau kaba amu bungli mung galaw lu na re nga hte maren, kaba dik ai Karai Kasang Yehowa agape tsawra myit hte Madu Yesu a tengman ai lam hta e, grau kaba dik ai hku nna lani hte lani asak grau kaba jat wa ai hte maren, grau kaba ai Karai Kasang a ningsam magam sasana bungli ni hpe grau grau majen je sa wa lu na atsam rai n-gun kaw ni hpe naw jaw ya rit, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Online hku nna ya ten hta nawku daw jau nga ai Madu a kashu sha anhte yawng a ntsa e, Madu Yesu Hkristu hta Karai Kasang a ngwipyaw simsa ai kabu gara chyeju, chyoi pra ai Wenyi a shalan shabran ai hte ngwipyaw kabu gara awng dang ai chyeju matut na naw jaw ya rit. Dai ni na la, madat la, hkam la mungga hte maren, tatut shadik shatup hkan nang hkan sa nna, sumsing lamu mungdan kaw Karai Kasang kabu myit dik ai zawn, ga ntsa kaw Madu Karai Kasang Wa a kashu sha anhte yawng hta Karai Kasang kabu myit dik ai hku nna shadik shatup sa wa lu na atsam rai n-gun ni mung matut na naw jaw ya rit law. Woi awn taw nga hpung up hpung woi ni, hpung sha sara ma ni, hpung tau ni, hpung kawngsi ningbaw, amu madu ningtau ni hte kawngsi malawm ni, dap board committee 17 hta woi awn taw nga hpaw awn ni hte committee ni, ya ja ha nawku hpung htinggaw 718 nga ai, kun dinghku shagu hkum dek htu hpe mung shaman ya rit law, ngwipyaw kabu gara awng dang ai hte, lam shagu hta e, Hkristu Yesu ngu baw hta hkum dingnum rawt jat galu kaba bawng ning wa lu na matu, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit law. Kabu gara ai hte, shaning nnan de mung matut na shachyen hta sa wa lu na matu, chyeju jaw ya rit, lam woi ya rit. Christmas aten ladaw re ai hte maren, Christmas a namchyim hpe ya ten hta e, Christmas alu ja gumhpraw ni san da let jaw ya bang ya nga ai, kun dinghku shagu hkum dek hku hpe mung shaman ya rit. Nawku lamang re ai majaw, nawku daw jau lam hta, nawku daw jau ai, nawku alu nga nna san da nna ap nawng daw jau lam ni mahkra hpe mung Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ai. Nkau mi htam shi alu, chyeju dum alu, matut san da lam ni, ga baw amyu myu hku nna sak jaw ap nawng daw jau nga ai, alu ja gumhpraw, myit masin hkungga, ja gumhpraw hkungga, Karai Kasang wa mying ningsang hta gang let, shagu hkungga, nawng jaw nawng ya lam ni mahkra hpe Wa e hkap la shaman ya rit law, chyeju jaw ya rit. Jaw ya bang ya a marang e yawm mat jut mat ai n rai, Karai Kasang gaw jaw ya garai re, Karai Kasang gaw jaw ya garai re hte maren, jaw magang Karai Kasang gaw lu su magang, Karai Kasang a lu sut lu su ai chyeju ngu ndai chyeju hkringhtawng hpe dai ni anhte hpe jaw ya ai, sutgan lu su chye ai atsam nang hpe jaw nit dai nga hte maren, dai ni Karai Kasang kaw na lu sut lu su ai sutgan lu su ai atsam marai n-gun matut na anhte hpe jaw da hte maren, grau grau nna Hkristu Yesu hta n hpaw n ya lu la u ga matu, sa du ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta n hpaw n ya re ai chyeju ni kahtap gala hkam la lu ai hte, nse nai se rawng ai chyeju, mayat maya gumring gumrat gumchya gumhkra re ai chyeju matut na naw jaw ya rit, lam woi ya rit, bau sin ya rit, ngu na akyu hpyi ap nawng ga ai re. Chyeju Madu Karai Kasang wa, anhte ya ja ha nawku hpung hku nna, sasana majen je aten ladaw re, Christmas a namchyim hpe, Madu Yesu hpe n chye ni hpe chye hkra, grau grau na mungkan ting hta Madu Yesu Hkristu hta rawng rawng ai myit rawng wa nna, Yesu galaw hpungdi galaw sa wa lu na atsam hte, hpring tsup shangun ai hku nna, anhte matut na sasana majan je sa wa lu na matu mung, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu na akyu hpyi ai law. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, ya aten hta Madu Karai Kasang Wa, mi ni sang gang de, anhte yak ai hkak ai lam ni law law re ai, sut hpaga lam hta yak ai, hpaji hparat lam hta ya aten hta jawng ni pat da ra ai, manu mana re na, hkamja lam hta e grai ningra taw nga lam ni law law rai nga. Dai rai majaw, makam masham htunghking maga lam mahkra hta mung mai kaja dik ai hku nna, Hkristu Yesu ngu ai baw hta lam shagu hta rawt wa jat wa na matu, Karai Kasang a chyeju gaw mayak manghkang hta grau kaba nga ai hpe mung chyeju shadum let, chyeju shakawn let, dai mayak manghkang hta grau kaba ai Karai Kasang a chyeju tara hta hkrung grin nga lu u ga, Karai Kasang kaw hpyi nem tawngban let, sit shang let, akyu jawm hpyi ai re. Madu Karai Kasang Wa a chyeju tara hkrung grin nga, ra n rawng gawng n kya ai chyeju hte matut na anhte hpe lakawn ya rit, mada mara ya mi, makawp maga bau sin ya mi, ngu nna, hkye la hkrang la lu Madu Nazaret wa Yesu Hkristu mying sang hta akyu hpyi ap chyeju shakawn ga law. Amen. Anhte a Madu Yesu Hkristu kaw na hkye hkrang la ai chyeju hte shamai sai chyeju, Yehowa Karai Kasang Wa kaw na n gaw n wai tsawra shawang myit, Chyoi pra ai Wenyi kaw na mahku mara kanawn mazum lanu lahku shating sharai jahkum tsup ya ai, ngwipyaw kabu gara awng dang ai Yehowa Karai Kasang a kabu myit dik ai padang law shaman chyeju gaw, dai ni na chyoi pra laban nhtoi hta Karai Kasang hpe nawku daw jau let, Karai Kasang hpe shakawn shagrau nga ai, Hkrismas a namchyim hpe garan kachyan let, Hkrismas a namchyim namta hpe dai ni ginlen daw jau nna, Karai Kasang a kabu myit dik ai hpe shadi rup sa wa ai Madu a sagu hpung masha anhte kaji kaba yawng mayawng a ntsa e mung, Madu a mying ningsang hta anhte akyu hpyi ap nawng ai Madu a matsun mungga hpe n-gun jawm la lam mahkra ntsa e, ngwipyaw kabu gara awng dang Karai Kasang Yehowa kabu myit dik ai awng padang gaw htani htana prat dingsa tutnawng dinggrin anga nga u ga law. Amen.